Bien, tengan cada uno de ustedes un buen día. El día de hoy daremos inicio a la clase número 3 de la clase de Ciencias Naturales. Mi nombre es Jacqueline Leticia Arias Colindres, soy estudiante de la Universidad de San Carlos de Guatemala. Para dar inicio a nuestra clase les voy a compartir pantalla sobre el tema del día de hoy. Bueno, el día de hoy, como ustedes lo observan ahí en su pantalla, ya puede ser en un teléfono, en una computadora, daremos inicio a la clase de Ciencias Naturales del grado de primero básico con el tema Naturaleza del conocimiento científico. La competencia que abordaremos el día de hoy es el siguiente. Muy bien. Describe fenómenos naturales de su entorno y plantea conjeturas sobre posibles soluciones, problemas cotidianos, utilizando diferentes recursos tecnológicos. El indicador de logro relaciona el conocimiento científico con los avances tecnológicos de las sociedades y la cultura. La competencia y el indicador de logro los encontramos en el Currículum Nacional Base, conocido como CNB. La agenda que tenemos programada para el día de hoy es la siguiente. La bienvenida que anteriormente se las acaba de dar, la indagación de conocimientos previos por medio de preguntas literales. ¿En qué consiste? Yo les voy a hacer una pregunta a uno de ustedes, los voy a nombrar y ustedes me van a responder. Tendremos también el desarrollo del tema, que como se los había mencionado, es el tema de el día de hoy, organización de las ciencias naturales. Tendremos un video, la técnica a desarrollar el día de hoy es el mapa tela de arañas. Tendremos conclusiones y fin de la clase. Ya no tiene carga la sí. ¿Ya? ¿Ya? No. Después la casa. No quiere que hable. Ya está bien. No me da que se me descargó. Para continuar, tendremos la actividad de conocimientos previos, que son las preguntas literales. Le voy a preguntar a la alumna Briana, ¿qué es naturaleza del conocimiento científico? Muy bien. Y así de la misma manera, le voy a preguntar a la alumna Jimena, ¿qué es el conocimiento científico? Excelente. Le voy a preguntar al alumno Mario cómo se origina el conocimiento científico. Muy bien, vamos a seguir avanzando con la clase del día de hoy. Vamos a dar inicio con el tema que es naturaleza del conocimiento científico. La naturaleza del conocimiento científico es una actividad que permite a las personas adquirir conocimientos, certeza de la realidad y se manifiesta como un conjunto de representaciones de las cuales tenemos certezas de que son verdaderas. Permite enfrentar la realidad, se presenta como una relación entre dos elementos, las cuales son las siguientes.
Cognosciente llamado sujeto y conocido llamado objetivo. ¿Qué es el conocimiento científico? Bueno, el conocimiento científico es un conocimiento disciplinado que se alcanza a través de los criterios como lo es la observación, la experimentación y la crítica. El conocimiento científico es una encuesta crítica a la realidad, refiriéndose en el estudio del método científico que fundamentalmente trata de percibir y explicar desde lo esencial hasta lo más complejo, el porqué de las cosas y devenir. El avance en el conocimiento científico se produce en cuanto a los científicos al abandonar las teorías refutadas por las investigaciones están obligados a reemplazarlas por nuevos ensayos de solución y eso conduce a descubrimientos e innovaciones. Este tipo de conocimiento, al menos en la historia tradicional de Occidente, surgió en los pensadores como Galileo, francés, y René Descartes, que hoy se conoce como ciencia moderna. La importancia del método científico es muy importante porque tiene beneficios a la ciencia. Les voy a compartir el video que habla un poco sobre lo que es la naturaleza del conocimiento científico. Bueno, entonces ahí dice de que hoy hablaremos de un tema muy importante que ustedes saben que es la naturaleza del conocimiento científico. Bueno, de la naturaleza, ¿qué es el conocimiento? Dice que el conocimiento es un conjunto de información almacenada mediante la experiencia o el aprendizaje. ¿Cuál es la naturaleza del conocimiento científico? Tiene tres aspectos, los cuales es conocer, diferencia y pensar. El conocimiento es el reflejo activo de las cualidades generales de los objetos y fenómenos en el cerebro humano. El conocimiento humano y verdadero. Es muy importante tener en cuenta que es un conjunto de datos relativos a un evento o a un acontecimiento, a un objeto. También es un estado de exaltación mediante el cual captamos los aspectos esenciales de los fenómenos. Sin evidencia, es muy importante que tomemos en cuenta este aspecto que dice que sin evidencia no puede haber conocimiento, solo hay información obtenida o una recopilación de datos. La verdad es una propiedad de las oraciones, es decir, las oraciones son verdaderas o falsas. Y la verdad o la falsedad se predice en ellas. La verdad se usa para significar la coincidencia entre una afirmación y los hechos a la realidad a la que dicha afirmación se refiere, fidelidad a una idea. La certeza tiene que ver con la actitud de un sujeto hacia una proposición. Cuando alguien tiene la certeza de algo, es que ese alguien lo cree sin dudar. No le cabe la duda de creerlo. La certeza consiste en el conocimiento de la verdad, de nuestros conocimientos o en tener conciencia de la verdad. La verdad de la verdad, saber
el qué y el por qué. El conocimiento debe ser seguro, claro y evidente de alguna cosa que nosotros queramos poner en práctica. La verdad se clasifica, la verdad y la certeza. El objetivo no depende del sujeto. Puede o no tener evidencia. Subjetivo depende del sujeto. Es necesario tener la evidencia de la realidad. En los tres interviene lo que es la inteligencia, por ser la facultad que permite a la persona humana conocer. Un aporte muy importante y que debemos de tener en cuenta siempre es del filósofo Sócrates. Él aconseja a la juventud ateniense que busquen siempre la verdad y no las opiniones brillantes. Para continuar con nuestra clase, vamos a las conclusiones. Las conclusiones es de que la ciencia ha traído a muchos beneficios y continúan ofreciéndolas a toda la sociedad. El conocimiento científico es un conjunto de saberes comprobado, sistematizado y adquirido de manera sistemática y metodológica por medio de la observación, experimentación y el análisis de hechos fenómenos. El método que utilizamos el día de hoy es el método inductivo. La técnica que utilizaremos el día de hoy es de realizar una tela de araña con el tema visto en clase. ¡Feliz día!